ย่า ย่า different spelling and also different meaning ย่า this one is glass ย่า this one is grandmom grandmom mother or father ตัวอย่าง สนามหญ้าสีเขียว สนามหญ้า grass field สนาม is field สีเขียว is green green สีเขียว คุณย่า เป็นแม่ของพ่อ grandma is a mother of father grandma คุณย่า is mother of father learning to speak Thai with ครูอิ๋ว